Padahai, diakui atau tidak, Haji Uma pernah dibicarakan ureuëng-ureuëng untuk calon gubernur. Beutôi? Tapi karena dek phat ék lôn rek lôn. Malam nyoe, lôn peugah haba, lôn siluweue mantong lôn peugah haba, tapi lôn pakat ureuëng droeneuh untuk menggunakan akai sehat. Na pakat? Untuk neuseumike siat barang 5 minét. Na pakat? Pakon Haji Uma droeneuh hana jadeh maju? Nyoe curhat malam nyoe. Beuh? Dan belakang kau. Nyan droeneuh mantong curhat. Óh lheueh lôn pike-pike, lôn kotak-katik, lôn katik kotak, lôn pike lam pikeran. Lôn pike karang lôn. Sangat serius. Bahwa untuk Aceh, bak saat nyoe hanya cocok Mualem dan geubantu lé Dek Pat. Pakon Haji Uma cocok Mualem ngon Dek Pat? Pakon? Pakon? Peue Haji Uma na geubi kompor? Tan. Peue Haji Uma na keunong minyeuk makan, minyeuk goreng? Tan. Peue Haji Uma na geubloe patu barô? Tan. Billah. Tan. Tapi, adik-adik, nyoe dua bijéh. Kami jak peugah haba dua, droe-droe mandum keuban cara tanyoe. Oh, ka aku. Buka bèk dawa ngon jaroe. Ka. Adik-adik, mandum-mandum. Bahwa geutanyoe nyoe bansa Aceh, rakyat Aceh, rakyat Aceh kan uroe nyoe lagèe nyoe teuh. Bansa Aceh, rakyat Aceh nyang gèt adalah bansa Aceh nyang lain. Aceh untuk angkat harkat dan martabat ureuëng Aceh sesuai dengan MoU dan cita-cita ureuëng syik geutanyoe, syuhada geutanyoe nyang ka hana, nyang ka hana lé. Na tapeuyum jinoe darah indatu geutanyoe. Darah bansa geutanyoe nyang ilée di bumoe Aceh na tapeuyum. Oleh karenanya, percaya kepada Mualem dan Dek Fad. Hidup!